Ӗҫмелли шыв ыйтӑвӗ ҫӗрчӗмӗр ӗҫӗнче ҫулсеренех ҫивӗчленсе пынине пӗлетпӗр-ха. Чӑваш Енре те лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Республикӑри 11 районта типӗ ҫанталӑк тӑнӑ май пусӑ ҫӑлсенчи шывсем типнӗ. Шыв пашнисен хӑватлӑхӗ вара ҫитеймест терӗмӗр. Ҫивӗч ыйтӑва тишкерме Олег Николаев правительство шайӗнче пуху ирттерчӗ. Унта район-хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура Улатӑр, Куславкка, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсен администраци ертӳҫисем ӗҫмелли шыв парса тӑмалли хӑш объектсене чӑн малтан юсамаллине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫивӗч ыйтӑва тӑсса ямасӑр республика бюджетӗнчен хушма укҫа уйӑрасса асӑнчӗ. Сӑмах май, шыв ыйтӑвне татса парас тӗллевпе кӑҫал хыснаран 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Нухрат 19 муниципалитетри 99 объекта ҫӗнетме май парӗ. Унсӑр пуҫне резерв фондӗнчен 190 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку укҫапа 10 районта ҫӗнӗрен шыв объекчӗсем тӑвӗҫ. Проектпа смета докуменчӗсене халӑх укҫипе хатӗрлӗҫ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра чӑн малтанах ку е вӑл ял-сала тӑрӑхӗнче шыв ыйтӑвне татса пама мӗн тумаллине палӑртмалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Николай Скворцов.